Akorokwa Evans Monchere oyo osamberwe nyomba, oyo Obesto nkaa, na oyonde akorokwa Momanyi na oyo Osure, nabo basinyaine ang'e ensa iga iga, ne chichirani. Bono abanto nabo babwatwe nobororo, omomura oyo buna aitete omorugi oye agakwaria, na rero oitire omonto aa, naende tari gocha goita oyonde. Ekero babwatwa bamokia hatua eyio, bamo bamosambera nyomba.